Үтүө үүмүт күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха ставата суох биэриитин биэрии бээтин үлэтин саҕалыыр 10 чаас 15 мүнүүтэ ааста. Бу кэмҥэ мин дьэ эмиэ ыалдьыттыы кэллим. Бүгүн саха хатаабата суох биэриигэ рум тур ол эбэтэр биһиги дьэ хайдах оҥостоллор эбитий бу КПТ дьиэни оттон сүрүннээн үгүс элбэх олохтоох бу маннык дьиэҕэ олороллор онно хайдах тупсарын оҥоруохха сөбүй оттон бүгүн ол туһунан кэпсиэҕэ Светлана Чуркаева үтүө күнүнэн Үтүө күнүнэн. Дьиэ хаһаайката үс оҕо иһирэх ийэтэ онуттан бу бэйэҥ алаһа дьиэҕэр киллэрэҥҥин хайдах оҥостон олороргун бүгүн кэпсээри тураҕын. Хаһааҥҥыттан бу дьиэҕэ көһөн кэлбиккитий уонна туохтан оҥостон аҕалаабыккытый? Биһи китинчэ хүрдэ сыллаахха киирбиппит декабрьга. Уонна хидете хуох ремоннах дьиэҕэ киирбиппит. Эргэ ремоннаах дьиэҕэ. Хуох Эргэ ремоннаҕы ылбыппыт. Аха, онно ремоннанан хаалаан бараммыт хитэрбэккэ эрээри киирбиппит. Онно үрдүтүгэр олорон эрэ бу мебельбытын оҥорбуппут, истинэлэрбитин краскалаабыппыт. Ол онно баччааҥҥа дылы эмиэ ремоннана сылдьабыт. Аха. Бэйэҥ хайа дойдуттан сылдьаҕыный уонна туох дьарыктааххыный, идэлээххиний? Мин бэйэм былаанан Өлөхмөттө сылдьабын. Абаҕа сэлиэнньэтиттэн. Эмиэ үс оҕолоох ыалтан сылдьабын, хаамай улаханнара буолабын. Үөрэхпинэн буолла учууталбын. 14 сыллаахха дылы учууталлыы сылдьыбытым Өлүөхүмэ куоратыгар. Вот онтон буоллаҕынан подряд иккис, уонна үһүс оҕолобун төрөөн бараммын бу пока бэйэбин көрдүнээн сылдьабын. Декретым хаҥа бүттэ. Үһүс оҕом кытта. Бу Света бэйэтин дьиэтигэр эргэ мебели ылан саҥардан, тупсаран биэрэр эбит. Олус интэриэһинэйдик көстөр бу холобур таас дьиэҕэ дии. Аан бастаан дьэ туохтан саҕаламмытай бу эргэ мебели саҥардааһын? Аан бастаан аттым мин уруккаттан сөбүлүүр этим эргэ мебели. Аха, онтон били Инстаграмҥа мода буолан киирэн барбыта. Например, Саргылана Фролова чубатик ыскаап Реставратор. реставратор аха хаалаабытыгар мин эмиэ манныгы баҕарар эбиппин диэн санаабытым. Онно онтон ыла скаптары көрөр буолбутум атыыга. Ону ол көрө сылдьаммын бу скабы булан ылбытым. Аха, онно краскалааммын бу тута сылдьабын. Бу хантан холобура киһи мээнэ көрбөт, мээнэ киһи түбэспэт ыскааба буолар буоллаҕа дии. Аха, редкий Хас сыллааҕа эбитэ буолла? Ой, ол урукку бол дии саныыбын, потому что көрүҥэ да оннук этэ. Ону мин дигинэн атын ыаллаах хоруктаах көрө сылдьыбытым объявлениялары. Дьиэ көрдүү сылдьыбытым, ону биир дьиэни атылыыбыт дьиэ объявление баар этэ. Ол дьиэ иһэ бүтүннүү маннык ретро мебель этэ. Онон хаам сыырбытым, муну атылаабаккыт да диэбитим һэ. Ону улаанан бастаан аккаастаабыттара, хуо атылаабаппыт, дьиэни эрэ атылыыбыт диэбиттэрэ. Онтон кэнники хаам сыырбытым олох күн аайы бу ыскаап туһунан такуйдуур этим. Мечтам это буолла дии. Онтон биирдэ буоллаҕынан хайа ыскаапкытын наадыйаҕыт да диэн суруйбуттарар олох. Разу Үөрүүнү оҕонньорбор, кытта. аха, үөрүүнү кытта оҕонньорбор звоннааммын мархаат диэн ылбыппыт. Ый, ыраах эбитэ. Массыынабытынан тиэйэн аҕалбыппыт. Бу маны барытын тупсаран краскалаан биэрдиҥ да? Аха, бастаан Хайдах өҥнөөҕүтэй? бас бэйэтэ мас өҥнөөх Мас өҥнөөх. лааҕынан бүрүллүбүт этэ, хотуллубут этэ. Ол лааҕын барытын ыраастаабытым. Ыраастаан бараммын краскалаабытым. Полностью ис өттүн эмиэ краскалаабытым. Наһаа үчүгэй дии. Холобура, бу маннык Ручкатын олорбутум. Бу улуустарга дэриэбинэҕэ төһөлөөх элбэх маннык эргэ мебель баара буолуо дии. Киһи хаччыны бараабакка маннык оҥостон, тупсаран биэрэн сөбөбүт. Кимнээҕэр бу оҕуруу дойдуга майгынныыр, холобура, интерьерга иҥин көрөбүт дии. Кинилэр бу маннык эргэ мебели хааллара сатыыллар эбит, үйэлээх буолар диэн. Ол иһин маннык тупсарар быдан ордук буолар буоллаҕа дии. Это экономия да түттэн үчүгэй уонна туох новая жизнь с экологической точки зрения эмиэ үчүгэй. Онно буоллаҕына, если скап состояниета үчүгэй буоллаҕынан тоҕо киһини бараан кэбиһиэхтээхпитий, краскалаан баран идьээдьиэххэ сөп диэн. Онно блин эппиккин курдук мода дии. Омук киригэр Россияҕа даҕаны мода маннык эргэ скабы тупсаран идьээдьэргэ. Иһит манна уураҕын дии? Аха, бу боростуой иһит манна турар, туох да онно булугар красота иннин буолбатах, бу оҕолорго диэн анаан. Төһөннөн билигин боростуой, төһөннөн били маннык шикарный ин буолбатах буоллаҕа дии. Боростуой күн аайы туттар иһиппит турар. Кини актуальный уонна муодаҕа киирэр диэн курдук. Оны бу посудомойкаттан оҕолор хостууллар, онно манна ууран кэбиһэллэр бээлэрэ. Үөһээ например тиийбэттэр буоллаҕа дии. Холобура, онтон бу Светлана бэйэтин кэргэнин кытта мебели дьиэлэригэр бүтүннүүтүн бэйэлэрэ оҥорбуттар да. Кинилэр бу холобура ханнык эрэ тэрилтэҕэ дьэннэр бастаан проектаан бараннар, уруһуйдаан бараннар бэйэлэрин баҕаларынан быстаран оҥорон биэрбиттэр. Маны хайдах дьэ холобура үгүс киһи интэриэһиргиирэ буолуо дии. Хайдах гынан биһиги харчыбытын харыстаан харыстыыр туһуттан, экономиялыыр туһуттан биһи хайдах Да, конечно, били эргэр эмиэ били улик хайа мунньубаппын дьиэбэр. Хаҥа мебель эмиэ, конечно, ордоробун. Мебельнэй компанияларга эрийбиппит. Ону консультацияласпыппыт. Ону була ынырык сыаналаахтык эппиттэрэ. Ону булаанан ата били билэр дьоммут кинилэр маннык мебель хомуйаллар һэ. Бэйэлэрэ хомуйбут этилэр, ону ыйыталаспыппыт, ону чэпчэки баай буолан тахсар этэ. Ону размерын барытын бэйэбит устууппут лазернай били маннык туох баар дии Тухчилери? Кэмниир, кэмэйдиир. Ага, кэмэйдиир, лазерный, ону точные все вот эти данные сняли. Онно примерно хайдах буоларын, туох турарын билэр этибит буоллаҕа дии. Онно ол компанияҕа барбыппыт. Онно кинилэр биһиэхэ көмөлөспүттэрэ. Бу маннык Пушап тэйэр да? Простой. Пушап дороже выходит. Бу манна буолла, допустим, ручка. Ручка оҥорбуппут. Дигинэн пушап оҥоруохтаах этибит даҕаны. Бу лаах допустим, туох туох глянец. Аны бу даже бу суол хаалар аха. Постоянно тыытыһар тахынан суллах буолуо диэн маннык арыйабыт. Барыта уурбут туппут курдук, олох ыпыраас, үчүгэй баай толкуйдаан оҥордоҕун дии. Бу вытяжката, вытяжката скап ту эбэтэр бүөлэнэн турар Бу вытяжка, бу үрдэ буллаанын скап. Үчүгэй баай маннык көстүүлээх эбит. Бу сарсыардаайы манна күн уота тон хааспыт да чугаһаата. Маны бу куорат эргэ өттө холобура старый город дииллэр Бу эргэ дьиэлэр маны көрөн олорон киһи кыдьыктаҕына иэйиитэ киирэр. Мин наһаа сөбүлүүбүн маннык холобура эргэ дьиэлэри. Биһиги оттон харыстаан туруоруохтаах буллахпыт дии. Онтон бу өттүгэр көрүөххэ, бу дьэ аһыыр хир. Манна тугу уларытан биэрдиҥ? Бу өттүгэр буоллаҕынан боростуой маҕан истиэнэ. Онно бу Пинтерестка көрбүтүм маннык полка оҥостуллар эбит. Ону кэнники манна барыта эбикки буолуохтаах диэн былааннаахпын. Онтон бу өттүгэр буоллаҕынан онно бу эргэ стол турар эмиэ ретро. Онно олоппосторбут барыта арааһынайдар. Онно хорохторун хаҥардан биэрбитим, краскалаан биэрбитим. Хас биирдии киһи бары бэйэлэрэ туспа олоппостордоохтор. Ыалдьыт кэллэҕин оттон улаатынара биэрэр буоллаххыт дии. Бу эмиэ оттон бука хэрийдэххэ хантан эрэ бултаспыт остуолум быһылаах. Бултаспыт остуолум, аха төгүрүк остуолу баҕарбытым. Төгүрүк остуол диэнэн маҕаһыын аайы баар диэн, мин барыта оннук современный буолан хааллаҕынан сөбүлээбэппин. Туох эрэ историялаах мебеллэр баар буолуохтарын баҕарабын. Ол иһин бу остуолу эмиэ көрдөспүтүм, инстаграммар суруйбутум. Аны миэхэ Саргылана Фролова ыыппыта объявлениены бу остуол баар диэн, оказывается, ол Айта ыыппыт эбит. Мир тесен. Бэйэм эмиэ эргэ мебели сөбүлүүр буоламмын бартын көрөн кэтии сылдьабын. Иһин биир холобура киһи вкустаах, бу көрүүлээх буоллаҕына, бу эргэ мебели эмиэ ыллыҥ даҕаны тупсарбаккын ээ. Туох эрэ маннык өҥҥө-дьүһүҥҥэ иһин били араарар буоллаххына, дьүөрэлиир буоллаххына, быдан ордук тупсарыллар дии. Өҥүн иин ханна дьүөрэлиигин? Например, насмотренность диэн баар дии. Например, мин уруккаттан ник передачаны сөбүлүүбүн. Уруп 2010 сыллаахха, например, отремонтируй и продай диэн американскай передача баар этэ дии. Ону көрөөччүбүн күн аайы, онтон квартирный вопрос көрөөччүбүн, дачный ответ көрөөччүбүн, онтон кэнники оннук передача вообще элбээн киирэн барда. Уйдизатордар элбээтилэр. Уйдизатордар хаха да иһиригэр элбээтилэр. Уонна пандемия да ходула буолуо дии. Киһи дьиэтигэр олорор. Киһи дьиэтин оҥостуон баҕарар буолла. Киһи дьиэҕэ олороро элбээн, дьиэҥ иһэ уютный буоларын баараҥ тураҥҥын оҥостор буоллун. Сэ бу көрүҥ эрэ бу урукку кэмҥэ хас ыал аайы баар олоппос дии. Бу бээтинэн хаалларбытын да маннык. Бээтинэн хаалларбытын. Оҕонньорум оҥорон биэрбитэ. Хайаан биэрбитэ. Бээтинэн дааны холобура. Барыта маннык олоппос эбитэ буоллар хайдар интэриэһинэй баайы көстүөтэ дии, олох былыргылыы көстүөтэ. Онно бу билиҥҥи үйэ отон олоппосторун Эми эбэн тэҥҥэ дьүөрэлээн чуобаадык. Көстөрөм. Бу үөһэ тугу интириэһиргээтим, лампаны интириэһиргээтим. Бу потолоккут натяжной дии. Аха, потолокпут натяжной. Бастаан буллаҕынан лампаларга ханна турарын этиэхтээххит потолочниктарга. Кинилэр буллаҕынан заколодной курдук оҥороллор. Дьөлөҕө оҥорон биэрэллэр, хааллараллар. Ким мас иин оҥорон биэрэллэр, ол онно оҥоһуллар буллааччы лампаҥ. Хайдах да көрүй? Холбоон көрөбүт. Бу уоту киэһэ туттаччыбыт. Били аһара яркай буолбатын курдук онно били чайдыы олорон иһин, хынньанарга иһин чугатык желтый свет, теплый свет дает. Олох атын эйгэ буолан хаалар эбит Ага, вообще атыннык көстөр кухня киэһэ. Билиҥҥи кэм мебелин уонна урукку кэм мебелин дьүөрэлээн таас дьиэҕэ эмиэ үчүгэй баайдык оҥостон олоруохха сөп Салгыы өссө хаалар түгэр киириэххэ, манна эмиэ бэйэлэрэ бу Светлана дьиэ кэргэнин кытта эмиэ оҥостоллор эбит кыра-кыралаан. Манна бэйи кэпсиэххэ дьэ бу киирээти кытта маннык улахан ыскаап. Маны эмиэ бэйэҕит быстарбыккыт, бэйэҕит оҥорбуккут да? Бу ыскаабы эмиэ бэйэбит толкуйдааммыт оҥорбуппут. Онно били миэстэни хиэбэтин диэн маҕан өҥнөөх оҥорбуппут. Онно аанын иин кычатан биэрбиппит. Чтобы нормальный шкаф стал по размерам диэн биэрбиппит. Онно допустим, моданнан биир өттүтүнэн бу ручкалаах. Биир өттүн экономия даҕаны, онно мода даҕаны. Икки өттүттэн буолар ханнара не очень Онно минималистичный көстөр. Бile хырды көмнөөх буолан истиэни курдук буолан хаалар дии. Ыскаап турар диэбэт. Онно бу истиэнэҕитин эмиэ бэйэҕит оҥорбут. Бу истиэнэтин бэйэм краскалаабытым. Туох диэн красканы? Дюлакс краска. Истиэнэ генэ консультантпар үчүгэйдик кэпсээбиттэрэ. Бастаан обычный серый красканан хоппутум. Онтон ол үрдүнэн маннык кылабачыгастаах үрдүнэн хоппутум. Эффект штукатурки оҥоро сатаабытым. Ону тен туспа бэйэтэ краска баар эбит да? Хэп. Уонна бу көрүҥ эрэ үчүгэй баай оҕо оонньуур куукуната турар. Маны Светлана бу эргэ билэни хэбиэскэй туумбаттан оҥорбут. Аха, дьэ хайда оҥорбуккутуй, хантан булбуккутуй, баар баар этэ дуо эрдэ? Аха, бу скап эрдэ суох этэ. Онно соседтарбыт көһө дьэрэтилэр. Онно бу скабы таһааран урун кэбиспит этилэр. Таһырдьа. Аха, таһырдьа ону мин хөбүлүү көрбүтүм. Онно билигин мода дии маннык ыскаабы туттар. Уй, се маннык ыскааптаах. Били маннык эмиэ ыал аайы бар дии. Урукку кэмҥэ. Аны ылан краскалаабытым. Кэннин оҥорон биэрбиппит. Уобунан оҥорбуппут, кстати. Кэннин. Аха, кэннин. Оттон оҕонньорум быһан биэрбитэ ити. Өлөөһүн раковинатыгар. Вот краскалаабыппыт. Кимнээҕэр отун интэриэһинэй кухня оонньуур буолан тахсыбыт эбит. таһаарбыппар сохранение бөҕөтө буолбут этэ. Аха. Бу урукку отон кэмҥэ телевизор уурар тумбочка буоллаҕа дии? Хеккеле быһылаах. Эй, трильяжтаах. Трильяж. Уруккута трильяж. Бу түтэ туата өстүөкүлэ этэ. Өстүөкүлэ полка, өстүөкүлэ аан этэ. Ылан кэбиспиппит. Биир иккис олохтонноҕо дии. Иккис олохтонон. Эп сылгы манна сибиир көрөр курдук өссө биир кыраһыабай баҕайы ыскаап турар бу туһунан кэпсээр. Бу ыскаабы эмиэ били Киһи оҥос көрдө даҕаны, оҥос көрдө даҕаны урукку ыскаап диэбэт буолбут дии. Аха, эмиэ ти буфетка надо дьиутум диэни кухня бар. Аны бу ыскаапка түбэһэн хаалан бараммын эмиэ атлаһан кэбиспитим. Вот бэйэтэ буллаанан онну билэр хыната ху аҕыс тыһыынчалаах этэ. Вот онно көрөргө курдук добротный үчүгэй. Ну тас өттүттэн хот краскалаан бербитим. Вот. Тоха уларта сылдьа хаһап хаһан эмит өҥүн уларытыахпын баҕарабын эбэтэр вообще краскатын устан кэбиһэн баран маслоннан иин сыбыахха хөп, сотуохха Хантах баҕар киһи уларытыан хөпчи. Өҥө туох диэн өҥнүү үчүгэй баай? Бу була дюлакска баран бараммын бэйэм талбытым өҥүн. Хин биир холобура бу мебели тупсарар буолаҥҥын краскаҕа игин холобура красканы араары үөрэннэҕин дьэ. Мебельгэ ордук хайдах красканы биһи талыахтаабыт мебель краскаларбытыгар? Краска бастаан бастатан эттэххэ специально для мебели буолуохтаах. Онон манан били для ванны индиан хоттохотунан андыгайгыт барбат. Бастаан ол для ванны диэн хотон көспүтүм оҕо гиэнин антыкайым бара сылдьар этэ. Антыкайбын ырастаан бараммын атын красканан хоппутум. Сөп. Бу ыскаап хасылааҕый диэн ыйыттар. Бу ыскаап буоллаҕынан биһиги хаһаайынтан атлаһарбыт саҕана оҕо артахпынан өйдүүбүн диэбитэ. Ол киһи кини буоллаҕына где-то алтыон чаастаах этэ. Ол аата где-то алтыон исин ылардааҕы буолуо ыскаап. Буолуо. Кухоннай мебели ханнык мебельнэй салоҥҥа оҥотторбуккутуй диэбиттэр. Так, кухоннай буоллаҕына биһиги мебель комплект диэҥҥэ оҥотторбуппут. Быстарбыккыт. Аха. Оҥотторбуппут. Быстарбыппыт, аха, по размерам быстарбыппыт. Онно дигинэн дизайнер диэн баар. Кини көмөлөһөр. Онно үчүгэйдик объясняйдаан берер бу бачча уһун тардар, допустим, барбаат игин диэн, бачча уһуннаах буолуохтаах иһин диэн объясняйдаан биэрэллэр. А так, бэйэбит, конечно, толкуйдаабыппыт. Хас полкалаах, хас туохтаах, ыскааптаах, хас тардардаах буоларын иһин. Көрөөччүлэрбиттэн эмиэ ыйытыы киирбит. Биһиги быһа сибээс күрэлиибит. Эһиги илдьиттээх эбит буоллахытына, оттон билэр эбит буоллахытына бэйэҕит санааҕытын, ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Аҕыс 94 279 22 62 нүөмэргэ Инстаграмҥа ким диэний диэбиттэр, баар дуо диэбиттэр. Миссис Светлана Чу диэммин. Аха. Ну, отметка тахсара буолуо дии. Аха. Онно бэйэҥ эмиэ бу краскалыыргын, тупсараргын, иҥин барын үллэстэриҥ буолуо дии. Үллэстэбин. Аха, дьоннор тутуннуннар, онно экономиялаатыннар диэммин блогум полезный буоларын баҕарабын. Аха. Сөп уонна бу эргэ мебели ыларгар эн аньыырҕаабаккын дуо диэн ыйыппыттар. Аньыырҕаабаккын Бу дуо диэн. наоборот, бу ыскаабы аҕалбыппытыгар, например, үчүгэй баай буолан хаалбыта. Хадара спокойный баҕайы ким эрэ ким эрэ кэлбит курдук диэбитигэр. Ага, үчүгэй баай как будто бы с нами живет такой пожилой родственник диэбит курдук эбэтэр история баар курдук буолбута. Онтон куттаммаппыт. Да хекелетеген хуох буллаа диэн. Хуйан хотон краскалаан бердэхинэн уже аһаҥа дыханиялаах буолар. Хеккелени тыл ылалларын аньырылалар дии дьоннор. Хеккелени эргени, конечно, ылыам буолбута. Сөп. Салгыы өссө ол диэки баран иһиэххэ уонна манна эмиэ оҕолорун хосторун эмиэ оҥорбуттар эбит. Бу ол иннинэ бу прихожая көрүөххэ дии. Ага, бу прихожая эмиэ бэйэбит быстарбыппыт. Если не ошибаюсь, это эмиэ ол же компанияҕа быстарбыппыт. Мебель комплект на объездной бааллар. По размерам быстарбыппыт, аҕалбыттара, онно оҕонньорбунаан, онно аҕабынаан хомуйбуппут. Уопсай сыаната холобура быдан чэпчэки буолан тахсар буоллаҕа дии. Биһиги тыһыынча сүүрбэ сыллаахха бартын хакастаабыппыт. Онно буоллаҕынан уопсайа бу прихожай, ити зал ыскааба, уонна бу кухоннай ыскааба барыта 100 тыһыынча буолбута. Билигин биир кухня холобура хакастыыр көрөн сүүстэн тахха тыһыынчан төлүүгүн дьэ. Онон болар. Быдан хаччыга тон экономный буолан тахсар. Болар, ото хатыахха наада дигинен. Онто оннук үлүгэр ыарахан хуох тиһэн Быһыллыбыт. Быһыллыбыт уже бэлэм тугу хомуйан кэбиһэр буоллаанчы. Просто били туга хуох болар, инструкцията хуох болар. Бэйэҥ бэйэҥ токуйдаабыт буолаҥҥын бэйэҥ ыскаапкын бэйэҥ хомуйаргар тэһин чэпчэки. Оттон холобура КПТ дьиэлэр бали аан бастакы оҥоһууларыгар маннык улахан бас скаптаах буолар этэ. Оннук ыскаап баар этэ Ол скап хоох этэ. Бэйэтэ кухнялаах инэтэ только били ремонт эргэрбит инэтэ. Ону кухонная былыргы соҕус этэ ол иһин мин эргэ дьиэҕэ киирэбит хотя бы мебельбит үчүгэй буоллун, техникабыт үчүгэй буоллун диэн мин оннук условиялаах кэлбитим бу дьиэҕэ. Бу кафелин чоҕуна бэйэҕэ оҥорбуккут да? Бу кафелин ремонтниктар оҥорбуттара. Так дизайнын иһин барытын бэйэм талбытым, бэйэм толкуйдаабытым. Сөп. Аха, салгыы барын. Анна киирэн оҕо хоһун көрүөххэ, оҕо хоһун хайдах оҥостуохха сөбүн эмиэ көрдөрүөххэ дии. Владик, ты тут будешь сидеть, да? Холобура билигин үгүс оҕо дьиэтигэр олорон үөрэнэр буолла дистанционно иһин биир оҕо эйгэтин оҥорорго эмиэ туспа көрүү наада буоллаҕа дии. Маны эмиэ бэйэҕит быстарбыккыт. Аха, быскаабы эмиэ бэйэбит сакаастаабыппыт. Бэйэм дизайнердаабытым диэххэ сөп, дизайннаабытым. Бля, обычно бу икки өттүттэн полка оҥорон кэбиһэллэр дии аһаҕас. Аны мин аһаҕаһы олох сөбүлээбэппин. Потому что уол аата уол иһин биир бэрээдэгин хоччо тутуспат буоллаҕа дии. Муну бу өттүттэн буолла кинигэ ууран турабыт, бу өттүттэн таҥас угар оҥостубуппут. Более функциональнай буоларын курдук. Наһаа үчүгэй холобура бу иһи маннык ыскаапын бу маннык тардан биэрэҕин да? Бу тардыахха сөп. Фурнитуралары нигин онтон хакастаабыккыт дуо эбэтэр? Онтон мантан барыт где только можно вот фурнитураты. Үчүгэй баайда көстөр. Мин холобура бу Света Инстаграмҥа түбэһэ көрөммүн эмиэ маннык ыскаап оҥотторбутум. Быдан кини хүбэтин муннаммын дьэ эрдэттэн. Ээ, маннык оҥостуохха сөп эбит түннүк таһыгар диэн. Оччоҕуна били оҕо уруок ааҕарыгар да, уонна аттыгар олорон бу кинигэни һээкэйин ыларыгар быдан табыгастаах буолар эбит. Эһиги эмиэ бу Света сүбэтинэн түннүк таһыгар эмиэ икки өттүттэн ыскаап оҥоро хотон сөп эбит. Полка эрэ оҥорбокко, маннык хабыылаах ыскаап диэн идеялаах онно бу тардардардаах кыра комод курдук буолар буолла дии. Биир оҕо таҥаһа хаҥаба батар, кинигэтэ батар. Һэ, эһиэхэ өссө ыйытыы киирбит эбит. ЛДСП ыскааптары хайдах краскалыахха сөбүй, покрытиета кумааҕы буоллаҕына диэбиттэр. Кумааҕы буоллаҕына да. Мин оннук ЛДСП ыскааптары краскалаабатаҕым. Оттон көрөрбүнэн шкуркалыыллар баста. Шкури гынан баран онтон обезжиривайдыыллар, сууйаллар, хотоллор, онтон грунт, грунт диэн баар. Грунт диэннэн хотоллор, онно краскалыыллар. Ото кумааҕы буоллаҕа ол кумааҕытын били маннык ититэр фен баар дии. Ол фенынан уһулан кэбиһэллэр. Ититэ-ититэ. Фен оччоҕуна итийдэҕинэ били маннык хоҥностон кэлэр. Хоҥностон кэлиэн сөп. А так мин оннугу боруобалаабатаҕым, били интернеттэн көрөммүн оннук примерно оннук буолар диэн билэбин. Лаахтаах миэбэли тугунан ыраастыыгыный диэн ыйыппыттар. Бу манна тумбаны тупсараары турар эбиккин былаан быһыытынан. Манна хайдах быдьа былааннаары сылдьаҕыный, тупсараары сылдьаҕын? Бу тумбаны буоллаҕына Бу эмиэ былыргы тумба. Бу дьоннортон ылбыппыт. Аны бу туора онон-манан хото-хатаабыттар эргэрэн хаалбыт сөп. Это куһаҕан баайдык көстөр. Маны буоллаҕына мин Бу олох былыргылаах буоллаҕа дии? Былыргылаах аһа потрескался. Аны буоллаҕына мин итии фенынан үрдэрээри гынабын. Онно маны кыһаммын ырастыаҕым. Ол кэнниттэн маны шлифовальнай машинкалаахпын. Онон шлифовкалыаҕым. Онтон обезжирин гынан бараммын краскалаан кэбиһиэм. Краскалыахпын баарабын аһа. Обезжириватель. Обезжириватель испииринэн водканнан туттуохха. Дьиэҕит түөрт хостоох. Түөрт хостоох. Бу икки хос бэлэмнэрэ хоох. Бэлэм буоллаҕынан кэлэһэ дьарын. Үлэсэ да бар. До ума доведу, онно обязательно дьиэҕим окончательный вариана буллаҕына. Эйиэхэ тиистиҥэҕэ да тиэрдибиттэр, билэр дьонуҥ, аха биир дойдулаахтарыҥ, наһаа үчүгэйдик оҥостон дьиэлэрин нус барааннык олороллор диэбиттэр. Оннотон Света эн холобура бэйэҥ учуутал идэлээх эбэтэн учуутал идэлээххин дии. Аха. Оннотон бэйэҥ ханнык эйгэни өссө интэриэһиргиигиний? Мин бэйэм буоллаҕынан бу реставраторствоны сөбүлүүбүн. Отон туохпун уларыта сылдьабын. Биир кэм истэниэхпин сөп. Эн өссө биир дьарыктаах эбиккин, хоббилаах эбиккин. Истэнэрбин сөбүлүүбүн, оттон биир кэм мебелинэн дьарыгырабын, онтон туох диэхээбит реставрациянан. Реставрациянан. Бу истиэнэни иин допустим бэйэм отоннук ол түттэн туохтаахпын баҕалаахпын быһыылаах. Ол эбэтэр эн идэҕин бэйэҥ тосту уларытыаххын сөп эбит диэн санааҕа кэлэҕин да? Тосту уларытыахпын сөп эбит Билигин үксүн холобура киһи дизайнер игин интэриэһинэй идэҕэ уһуйуллар дии. Оннукка эн сананаҕын дуу? Дьоннор интэриэһиргииллэр аҕай ну как обычно курдук били. Ылбытым, оҥорбутум диэбит курдук, дьоҥҥо ыарахан эбит обычно. Хоббиҥ туһунан кэпсээрэ, дьоҥҥо сырдатыахха эрэ. Бу маннык үчүгэй баайы килда куколалары тигэр эбит. Бэйэтин санаатыттан. Була хаҥа дьылыннина манан дьарыгыра сылдьыбытым маннык кукланы. Тильда диэн ааттанар. Норвегияҕа үөскээбит маннык кукла. Бу оҕобор тикпитим кыыспар. Урут-урут уолбар тикпитим. Чтобы для общего развития диэн маннык маннык курдук кукланы тикпитим. Такайым, конечно, оонньообута уонна хаалларан кэбиспитэ. Билигин уолум 14 саастаах буоллаҕа дии. Ону ол кукланы булан племянницам оонньуу сылдьар. Үс саастаах. Олох күннэри күннэри түннэри илдьэ сылдьар сөп. Ону и хата маны кукланы бэйэм кыыспар эмиэ тигэр эбиппин уонна хаҥардар эбиппин диэмин племянницаларбар барылары тикпитим. Уонна аҕыйаҕы атыыга таһаарбытым. Так кыыһым буола хас хонук десакка дьэһэ илдьи утуйар, чуть ли не хууйа сатыыр игин диэбит. Маннык оонньуурдар оҕолор наһаа үлэлэр ол иһин. У них на глазах тигиллэр буоллаа Отон особая любовь буолах. Аха, киһи биир тугу эрэ боруобалаан көрөр буоллаҕа дии. Аха, бэйэтэ дьарыктанан, бу истикэ да дьаҕаны буоллун, реставрацияҕа да буоллун, иһин биир оттон арыллан иһэр, били киһи хайдах эрэ өссө атыны боруобалыан баҕарар буоллаҕа дии. Онтон Света билэрбитинэн эн аҕаҥ эмиэ биир интэриэһинэй WhatsApp-ка олох биллэр киһи буолар эбит Атын аҕам эмиэ ус хатаабатаҕа диэн суох. Дьиэ тутар, техникаҕа сыһыаннаах, онтон кыһын буоллаҕынан урут биһиэхэ хаарынан фигура оҥорон биэрэр этэ Саҥа дьылга. Дед Мороз, Снегурочка, уонна били мууһунан фигуралары оҥорор этэ, ыһыл кэлбитинэн, например, год свиньи иин оҥорор этэ. Онтон бу кэнники аны балбааҕынан оҥорбута эмиэ түктү били дьон Тылайы ыһыл бэлиэтин балбааҕынан оҥорон дьону хөхтөрөр дии. Тылайы буолбута, биирдэ оҥорбута. Туох год быка бык оҥорбута. Били оҥороллор дии Инстаграмҥа эмиэ көстөөччү. Мин эмиэ манныгына пробалаан көрөм диэн баран эмиэ оҥорбута. Онтон бэриллибитэ болобукка эйиэхэ һэн биир туолара илиигэр оҥорору. Сварка титанын сварка, мас титанын мас. Үчүгэй баҕайы эйиэхэ эҕэрдэ тиэрдибиттэрсэ бити эргэ ыскаап ыарахан быраҕаары гыннылар диэн хомойбута буолуо эйиэхэ кэлэн саҥа тыыннанан үөрэн ол аата эн спокойно ким эрэ кэлбитин курдук ылыммытыҥ буолуо диэбиттэр хас биирдии предмет даҕаны хомойор үөрэр буоллаҕа саҥарбат эрэ диэн саныыбын диэбиттэр. Ситиһиини маладьыас кыыс, сахалар да сатыыллар диэн үөрэр бэйэлэрин ынчытарын тиэрдибиттэр. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү рум-турга эбиини кытта бииргэ буолбутугар махтал буоллун, Света эйиэхэ махтал, ситиһиини кэлэр биэриилэргэ көрсүөххэ диэри уонна оттон бэйэҕит талааҥҥытын, дьиэҕитин тупсарыҥ, нус барааны олохтооҥ диэн эйиэхэ сүбэлиибит. Көрсүөххэ диэри.